Entrevista ku baluartenan i figuranan markante. Historia di Boneiru dokumentá pa futuro. Ata bo chèns pa edukashon. Sintonisa BQ. Konservashon di nos historia. Sintonisa BQ. Orguyoso di nos herensia. Edukashon di hopi kerensia. Artefaktonan balioso. Medionan den naturalesa. Edifisionan monumental. Tur ta haña atenshon. Edukashon di nos historia. Oyente, televidente, felis djasabra. Bon bini na bo programa di Tur Djasabra Mainta Beku. Bon aña. Bon aña 2024, nos ta drenta aña ku alegria i nos ta spera ku tur kos lo sigui kana asina aki. Manera nos ta bisa tur djasabra aki aya no ta laga tin un doló, pasobra bida ta asina. Bida ta manera un collar di perla, pero tin algun di e perlanan ei cu no ta real. Anto nos tin cu biba así. Nos no por laga lokenan cu no ta cana manera nos ta desea decepciona nos of stroba nos di sigui cana padilanti. Pues, bon aña na Boneiru, na tur nos amantenan di becu. Un bon dia na boso tur ei, na mi mi hendenan den Zuid ei i rond Boneiru. Ademas nos hendenan ku tur djasabra nan ta pendiente pa be ku aya leu fo'i nos frontera. Mi ke yama mi amigu aki na control be ku na control aki Boris Moro kon kos ta? M'a komprondé kaba ora m'a puntra bo, bo no tira niun don na bos? Bo bo ta bon bo sa. Asina mester ta hasi pasobra ami tampoco pero ora ku nan ta e kosnan ta zona banda di mi kas ei mi di eh nan ta bisa kos ta mal pero hende por kima plaka asina aki pero ya bida ta asina kada hende ta mira e fei nan perspectiva fo'i nan nivel fo'i nan altura nan ta hasi nan bida nan ta bibe na manera ku nan ta desea. Huntu ku mi den studio ainda nos tin mi kolega Chon Teodora. Chon, kon ta? Bon dia Buis, bon dia nos invitado, bon dia, bon dia Boris. Tin hende na liña? Tin hende na liña kaba? Oh, bon. Bon dia. Bon dia Bubu y Chon. Bon dia. Feliz aña. Masha. Riche. Aha, si, mi ta desea boso hopi ben, hopi bendicion. Anto duna boso hopi, kon ta bisa, salu. Ku por sigui ku e programa ku boso mes sa ku mi ta siguié tur weekend i mi ta masha kontentu di skucha e programa te aki na Hulanda. Hopi bon. Nos tambe ta sumamente kontentu, Riche. Sí, hopi bendishon i felis weekend. Masha masha danki. Anto no lubida Boneiru. Aunke No, no, no sa, no. no sa No, ku, no, no, mi, abri? no sa ku bo bai pero ku mitad di bo kurason ta akinan. Sí, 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 mi stima mi Boneiru i mi stima e programa di Beku i por ehempel Tramerdia tambe, mi ta biba aki na Hulanda pero mi ta, kon ta bisa, mi ta hopi. Atento di lokual ku ta pasa riba mi isla Boneiru i p'esei mi ta deseá henter pueblo di Boneiru un felis aña, hopi bendishon i esnan mas promé ta hopi salú. Masha masha danki Richa. Bon, ok. Danki bella Ayo mano. Bubu, ayo Chon. Ayo Richa. Ayo. Ta asina nos ta nos ta sigui tambe mi ta kere a bisa desea henter pueblo di Boneiru en particular. Un felis komienso di aña bintikuater. Anto pa nos por sigui den e direkshon positivo. Laga kosnan malu para un kantu, hasi manera tin bia bo no mira nan, pero bo tin ku traha riba nan si. Pero laga nan un kantu pa nan stroba direkshon positivo di nos Boneiru. Mi ta komprendé ku tin hopi hende ta biba afó, pa mil i un motibu nan ta biba afó, pero nan mitar di kurason, manera Buis a bisa awor, ta na Boneiru. Nos a kuminsá un tiki mas fo'i nos ora pa motibu di teknologianan moderno, manera mi invitado bisa mi. Teknologia moderno den un di nan tin bia den nan ku un faya e ta faya, e ta laga e otro tambe faya. Ke men dice ki mi ta spera ku esei lo sigui bon den dia pa nos por sigui ku nos bida normal. Sí, manera ta kustumber ora ku. E programa aki ta den nos por mira otro tambe, pero awor aki mi ta kere ta scucha so nan por scucha nos. E ta ei, ok. Pero nos tin un invitado hunto cu nos awe mainta den studio, anto su nomber nos ke laga e mes bay menciona su nomber, pa nos no menciona su fam robes. Pasobra sa kico ta malo ta ora bo menciona un hende su nomber. Inkorekto. E kos ei ta laga mi, ami seka mi ora nan yama mi un nòmber ku no ta mi nòmber, e ta laga un doló un kaminda ne. Mi amigu bon bini, ta kon e nòmber ta? Bon dia, bon dia. Mi nòmber ta Anthony Cecilia. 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 Ku C, si. C E C I. Pasobra nos ta mira manera un Cecilia ku S tambe, no? Si. Bon, ya, bo mester sa durante tempu. Hopi hende ta bai kranshi, bai op nan yunan, depende kon nan papia i depende ken ta sinta e tras nan tambe, kiko el a tende, e ta skibi, no? Anto mayoria di nos, no mayoria, hopi di nos antecedentenan no tabata ta domina lectura bon. Nos nan ta por a lesa, hopi nan ta por a skibi tampoco na comienso. Anto bo ta haña bo ku esun sinta e tras nan ku ta op e yu, E ta skibi, e ta bisa e bon, no? Manera kos mi tin un amigo ku mi konosé, el a fayesé, ke en pas deskanse, su nòmber ta Anthony, Anthony, Anthony. Nos e tata kaba e ope, el a puntra e e ambtenaar a puntra e tata, Kon te fam? Wat is de achternaam? E tata no komprendé, el a puntra e amigo, e amigo di kuné, Bo fam? E di kuné, Anthony. E ambtenaar ta puntra el, En de middelnaam van het kind, wat wat moet het zijn? El a tene naam, mi di, Carajo, mi bisa bo Anthony. Despues di wat is, ma bo no comprende mi anto, mi a bisa bo Anthony. Dus el a scribi naam Anthony, Anthony, Anthony. Tres bia. Tres bia Anthony. E triple A no de bateria. Ah, si. Si, des Anthony cu Cecilia. Cecilia. Pasobra mi sa tin Cecilia tambe nos ta tende aki. Pero si cu mi tur tur ta famia un camino. Si. Na prome lugar mi ke manda boso danki pa invita mi den e programa, pa duna mi honor di ta e prome invitado den boso programa. Anto nos ta e manera boso a pidi pa nos papia tocante di turismo, tocante desaroyonan economico na Boneiru. Anto mi ta spera cu nos pueblo efonan lo Haña informashonnan ku por ta nan no tin. Sí. Ta bon pa nos bai mesora nos bisa be ku ta un programa di turismo, di historia tambe di naturalesa. Anto ta e pilarnan ku ta karga be, pero e pilarnan ku ta karga nos ekonomia tambe. Si bo mira bon, turismo nos tin na prome luga nos tin pasobra ta di dje nos ta depende i hopi hende ta depende di dje. E ta den un, un ta mir'é su manera, otro ta mir'é, un ta bisa ku e ta blum, otro ta bisa ah, e ta bai un kaminda, e ta no un kaminda. Mi ta bisa abo ta un persona ku ba studia, ku ba traha den turismo, kon abo lo lo mester bisa esaki? Awoki nos ta na prinsipio di un aña, si dal bai un bes bista bèk. Kon lo bo bisa turismo ta? Ok. Na tur lokual ku ta sosodé den bida semper tin un un komienso di dje. I ami mi por bisa mi ta hopi satisfecho ku mi por a partisipá na e e komienso di e desaroyo turístiko di Boneiru. Ki aña mas o ménos? Mi a yega Boneiru na diesnuebe noventa i kuater. Pero promé ku esei, promé ku mi tabata tin Meneer Nicky Tromp na aki. Pasobra mi ta top'el tambe. Pasobra mi a studia turismo. Esei ta mi profeshon. Mi a studia turismo tambe. Mi a opta pa mi bai studia na Bahamas. Mi a studia na Bahamas Hotel and Tourism Training College. Bahamas tabata number uno e tempo ei den Caribe pa ku desaroyo di turismo. Studiando, al mismo tiempo tambe bo ta bai den praktijk tambe. Dus semper mi ta riba Paradise Island, anto mi ta mira tur e desaroyonan, mi ta kombersá ku e agentenan di biahe, operadornan di tour. Dus mi a haña hopi eksperensia einan. Despues di Bahamas mi a bai Florida. Mi a bai na Florida, mi a studia na Florida International University. Einan mi a kue mi bachelor. I bo mester sa, Sunshine State. Tur turismonan tur kaminda ta bin bari turistanan. Miami, Florida e tempu ta net e temporada tambe ku tabata tin e balseronan ku sali di Cuba bai. Si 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 nan tabata domina Cuba akende Florida e tempu Miami foral. Dus mi a siña hopi for di nan. Despues di nan m'a bini Boneiru. M'a bini Boneiru, nan m'a traha na Kòrsou promé. M'a kore stasje na Toeristenbureau na Kòrsou. Asina e konsei a bai. Si, ta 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 bon si promé ku bo sigui bai paso di mes hende ta tende bo stèm òf ta mira esun no ku no konosé bo, bo ta Cecilia. Pero di unda bo ta precies? Ok, asina ki ta. Ami ta yu Kòrsou. Mi tata ta boneriano. Dus parti di mi tata, nan ta boneriano. Nan ta di Seri Diabel, di Rincon. Mama, mama, mama ta di Seri Diabel. Mi grootvader ta Marchena. E ta di Playa. Pero tur su yunan lo traha ku Maria mi wela. Pero e no por a rekonosé nan pasobra Shapo tabata homber kasá. E ta bai piska tur e tardi zogenaamd, pero e ta bai Rincon bai piska. Anto e tabata kasá ku famia De Jong. Señora Fiti De Jong tabata kasá kuné. Anto un dado un dia mi wela Sta Maria, nan tambe Maria Injan tambe, a disidí ku e ta bai Kòrsou. Ku su yunan, enton e ta bai ku tata di su yunan tambe. El a bai ku Shapo Kòrsou. Nunka mas Shapo bin Boneiru. Nan tabata biba den Montaberde. Ami si e mama logra konosele prome ku el a fayesé. Pasobra e tabata babysit mi, e tabata pasa op riba mi. Mi mama tabata traha na Britannia Bottling Company. E ta pasa baha mi serka Shapo. E ta sigui bai. Enton e ta sinta den su stoel e bona, enton e ta e ta bisti e sombré. Enton mi ta ku e su sombrénan, mi tin un patras un kaminda di mi tatanan ku sa pretu ku blanku nan, tur gastá nan. Enton mi ta bisti su sombré, kana kuné di banda. Anto pa sigui ku su legasia di shap anto, dia ku el a fayesé, mi tin un tio ku yama Shonky. Candido Cecilia tambe, el a fayesé dos aña pasá na Hulanda. E tabata e último di e mohicanonan. Anto e a bini, anto mi nòmber cariño ta Feiko. Mi Feiko, mi ta su regalo pa bo. Anto el a bini ku papa su kapstok. E di mi ta regalá abo papa su kapstok pasobra den tur e Primo, famianan, sobrino, nietonan, abo tin úniko esun a sigui papa ku e bistimento di sombré. M'a tuma e kapstok. Awor ku si bo drenta porta di mi kas, mi sala, promé kos ku bo ta topa enanan ta e kapstok di papa, tur na sombré. Dus m'a keda karga papa su legasia di bistidó i sombré. Bo a bisa Unda bo a studia, unda bo a bo a practica. Ora bo a sali e lugarnan caminda turismo ta draai supel cu tur e posibilidadnan cu tin. Anto ora bo a yega Boneiru te e tempo ey bo ta bisa eh eh con mi ta cuminsa awor aki pasobra e turista cu ta draai ta caminda cu ta tin sèn ta tin cosnan bon. Pa yega riba un isla chikitu manera Boneiru ku masha poko posibilidat, ke esei a hasi ku bo pensamentu? Bo sa, pa mi bai bek un atras, Boneiru tabata ta sin mi mesa den e plan di mi desaroyo turistiko. Pasobra ora mi a. kaba mi estudio na Miami, mi a bai Kòrsou. Anto na Kòrsou mi a traha komo food and beverage, assistant food and beverage manager. Anto despues mi a bai den sales and marketing manager. Dus mi ta mi trabou tabata e ora pa mi bende, pa mi yena e kambernan di Las Palmas. Mi a biaha rond Zuid Amerika, Noord Amerika, mi a bai te hasta Canada promoviendo Boneiru, promoviendo Las Palmas. Esei tabata mi produkto. Mi ta kòrda den un di e tripnan ei. Mi no por a logra nada e dia ei. Rentando e hotel kaminda mi ta keda, a mira dos hende sintá na bar. Mi a kombersá kaba. Ora mi a introdusí mi mes, nan tabata bendedó di e produkto ku nan ta yama all inclusive. Kaminda e turista ta paga un preis, haña tur kos. A bel Piet Plantijn na Kòrsou, na Las Palmas. E tempu ei Las Palmas Hotel tabata di Piet Plantijn, Nelson Monte. Ku Siegfried Rigaud, nan tres tabata na kabes, anto ami tabata ta e salesman. Nos a yena Las Palmas ku all inclusive. Awel, hopi di e trahadónan no tabata kontentu pasobra normalmente nan tabata kustumbrá ku e klientenan amerikanonan ku ta duna tips na mesa ku kos anto hopi di repente bañaba ku un grupo ku ta yen yen di All inclusive tur kos ta pagá kaba, dus e tips no tabata kore. Di ora nan a bin ku e idea tambe di nan ta kobra e all inclusive guestnan un fee riba nan riba nan kamber, anto esei nan ta nan ta partiel pa e otronan. Pero Boneiru mes. Nunca no tabata den mi plan. Ki ora bo trae wak kara pariba nto? Blief? Ki ora bo bira kara wak pariba? Pasobra na Kòrsou bo tabata trahando to? Si, pasobra bon, mi a nanse na Kòrsou, mi a bai studia, pero durante ku mi tabata studiando mi no tabata kla pa mi bai Kòrsou bèk. Pero mi tabata tin mi frei na Kòrsou ta warda mi, ya tin kuater aña kaba ta warda mi. Hopi pasenshi. Si, si, hopi pasenshi. Anto un dia mama laga bisa, su mama bisa ta basta studia. Pone ultimatum. Mi ke kasamentu, anto mi ke kasamentu tur na blanku. Oh. Amo yama mai mi mama, mi di mai, pero bisa mama, mama chepa, mi no a kaba studia ainda. Mi falta dos aña mas pa mi por kohe mi master. Mi mama di ku mi, bo mensahe nan di antes tabata stret. Mi yu ke mandao bai pidi man di yu nan, hendenan su yu. Bo bai pidi man awel, bo ta bin kasamentu. Maña mi ta bai Kòrsou, maña mi ta kasa. Anto trahando pa Las Palmas ku tur eseinan, bo bin topa na un bolsa turístiko, bo bin topa Albert Romein. Ah no, gaña mi ta gaña. Mi a disidí ku mi ta bai kaba mi estudio tòg. Mi a bai Hulanda, anto na Hulanda mi no por a bin kla, mi a bai studia, mi a bai studia na Bèlgika, na Brussel. Einan mi a kohe mi master den turismo. Selebrando ku mi a haña mi master keseinan nos ta downtown na Brussel. Nos ta bai un feria ku yama Brussels Trade Fair. Anto mi ta mira un bòrchi ku Boneiru skibí riba dje. Anto mi ta hunta ku un guy ku yama Felix, Felix Banda, e ta di Zambia. Professor Doctor, no masha sabí mes. Anto mi ta bisa, Oh look Felix, my father is from Bonaire. Anto tin un meneer pará atras di un booth ei, anto e ta puntra mi, e ta tende mi ku Felix, e di, Bo tata di Boneiru bèrdat? Mi di, Si. E di, Mi ke bo ta hasi kinan? No m'a bis'el. E di ku mi mama, No mester un gai manera bo na Boneiru. E tabata defuntu Albert Romein. Mi di ku mi mama, Manda un pasashi mi ta bai abou no. E ta pidi mi adres, m'a dun'é mi adres na Hulanda. So defuntu mi kasá tabata studia na Rijksuniversiteit Groningen. So nos ta biba na Groningen, pero mi ta pendel ku trein Bai Brussel. Mi ta keda siman, djabièrnè mi ta bai abou, djaluna mi ta bin bèk ariba. Un dura masha, mi ta bisa Felix, ai, bon wak ki hamber, mi no tene nada mas di dje. Un dura ni mas, menos ku dos dia. Di fondo ta yama mi, ta bisa mi, Niki papi a bini un one way ticket pa bo pa Boneiru. Mi di, One way ticket pa Boneiru? Ke manda e kos ei? Mi wak un rato. E di ku mi, Bonhata. Mi pon ha. Mi di amo ta wega mas e meneer om. Pon ta nada. Mi ta bai abou, mi ta wak ita aki anto mi ta buska bo. Asina mi a bin Boneiru. Aña kuantu esei ta tabata? Diesnuebe noventa i kuater. Mi a bin Boneiru, mi a bira direktor di Bonhata, Asosiashon di Hotel i Turismo di Pero Boneiru. ya bo ta sa historia kaba di bo famia ku Boneiru, ku e relashon ei ta ta ei? Bo bo a lanta den famianan òf Sí, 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 pasobra bo pasobra. nase na Kòrsou? Sí, mi a nase na Kòrsou. Mi ta sa e historia pasobra shon ki mi tio tabata esun, esun mi menshona un rato, e tabata esun ku ta tin tur informashon di papa ku mama, tur eseinan. Enton no tantu tin un kai sigá i den ta tin tur e bai. Ma e ta bin Boneiru si, komo mucha. Mi tata pone mi riba e barku ku ta nabegá entre Boneiru, Niagara, Yòmbi. Ami ku ami ku mi ruman muhé despues di mi. Pasobra ata otro un kos ei, Yòmbi ku mi tata tabata yama otro primo. Meskos ku mi Marchena tambe ku mi tata ta yama otro primo. Esei ta parti di di papa, pasobra papa ta Marchena, Nazario Marchena. Anto mi ta kòrda nos a bin un fakansi, mi mi ruman muhé chikito a yora no. Nos ta riba Niagara, la manda bati nos, pon mi gasnan chikitu, tur sorto di kos ta tin riba e riba e barko ei. Enton nos ta bin nos ta keda na Rincon, na Seri Diabel na kas di un ruman muhé di defuntu mama, mi wela. Mi ta kòrda nos ta hunga asina, enton djaleu nos a tende manera un outo ta bini asina aki, di fin di yega, nos a spera pasa dilanti tur hende, tur e muchanan a kuminsá grita ku hasi bochincha pasobra nan mira un outo ta bini. Nos a ken tabata ta den e e auto ei, LD Gerards. Tabata manda un limousine e tabata kore. Nos, mi no sa, mi no konosé. Dia ku mi a haña trabou aki na na Boneiru, den kantor di Hugo Gerards, mi a traha hopi seka ku Hugo Gerards, tabatin un potret di dje. Anto mi di, mi konosé meneer un kaminda, pero mi por bin, mi ta mucha mi ta ta, mi tin sinku, seis aña ainda. Den kombersashon kaba den LD, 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 mi di, ah, ta e meneer ka pasa den e outo grandi dia ku asina. Dus nan ta bini kuater man bin Boneiru, dor di meneer Albert Romein, ke pas deskansa tambe. I bo bo gusta òf Si, si. bo ta anhelá pa bai bèk? No, mi ta na kas mi ta ta. Na kas mi ta ta. Tabata un tiki duro atrobe pa mi por a haña defuntu si. Keda ki nan pasobra bo mester anda bisa bo hende ki mi mama ta na Kòrsou kiko ku tabata bo pero e tata si nuestro tata Chebo tata tata di defuntu mi kasá boneriano puro puro e si tabata hopi kontento so e ta tin un excuse pa kasi un minüt e bin wak su yu mes mas chikitu asina nos a bini Boneiru Boneiru mi bisa bo mi a traha duro na Boneiru. Ma e chèns di hasi tur lokual ku mi ta tin gana di hasi. Des mi tabata manda un kabayo di kareta ku ta bai mi ta bai. Di bes en kuando su hende ta bisa mi tende kiko ora bon. Por ehèmpel Boneiru su merkado di turismo tabata ta dirigí riba buseador, divers. Si bo haña meimei di nan grupo di hende ku ke bini pa bin keda un siman ku tòrna ku bo, oke ta bon pero. Na divers. Na di kuenta di barki turista ku kosnan ei. Mi no tin mag di bende barki turista òf buska barki turista pa bin Boneiru mes. Un biaha mi ta kòrda mi tabata na Florida, ando mi a pasa dilanti, no olbida e nòmber di e sentro awor aki, pero son ideanan nan ta bende tur e barkunan ta postulá nan mes kosina. Mi a drenta, mi a drenta, mi a wak rònt kosina masha bunita pero mi a sigui bai. So ami mi trabou tabata ta. Buceador. Mi tabata bai Zuid America, Brazil aki. Mi tabata bai bishita tur e base militarnan na Canada tambe. Pasobra e militarnan e temponan ei tabata e hendenan ku tabata nan deporte tabata ta buceo, divers. Anto riba nan mi tabata focus pa nan bini. I nos a logra tambe. Captain Don tabata ta un homber tambe hopi inspirador. Entonces e tambe tabata siña mi tur e tricks of the trade nan pa ora bo ta atende ku buceadornan kiko bo tin ku bisa nan bo tin, bo producto. Awor bo bo mes a hasi a sambuya tambe maske ta pa Well, wak den si. trastenan? Captain Don a para riba ku pa mi por bende producto di Bo di mester diving, sa mi mester ki bo sa ta mira. diving. Ma si mi confined, nos den awa plat, ora yega e momento ku mi ta tin bay. Bai rant e awa blou. Yega rant e awa pa bay, un di mucha homber a bini riba boto ku nan yama mi. E kasá di Jack Chalk tabata ta esun ku tabata ta mi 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 buddy pa train mi. Hugo Gerard ta laga sa ku legu mai ku hende divemente awor awor aki pasobra bo tin ku bai Bèlgika bèk pasobra tin kos enanan tin tin un bolsa enanan turístiko grandi anto Boneiru mester ten nan presente. Awel nunka mas mi no a kaba mi mi dive certificate. Pero mi sa tur kos di diving si pasobra mi ta bai dive shownan mi ta bende Boneiru mi ta bende diving dus teoreticamente mi tabata bon ekipa. Dus asina a bai ku nunka mi no a bai bou di awa. Pero ya mi ta tur dia di laman si so mi ta gusta landa. Awor John Un di e e áreanan ku semper ta kuminsá den promé parti di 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 aña, promé dia di aña mes ku ta maskarada, kon abo ta konektá turismo ku maskarada na otro? Bon, maskarada ta forma parti di nos kultura. Anto mayoria bia mi ta trata di bende nos kultura. Tur lugar ku tin di ber ku Boneiru su kultura, arte, kulinario, eseinan nos tabata nos tabata eksponé. Mi tabata tin uno dos bia, esaki tabata na Hulanda, di ku ora mi tabata na bolsa turístiko ku nos tabata tin nos semper tur hende tin un podium, tur hende ke por demostrá nan kultura. Riba e podium ei, den manera di kanto, baile. Anto Papi Cecilia tambe ta tin un grupo ku e tabata biaha kuné. Anto den un di e biahanan ei ku e tabata ku su grupo, nos dos a sera kabes huntu, anto asina nos a duna. Dispensa. Oyente, bon dia, bo ta den aire? Ha, bon dia, felis diasabra. Felis aña na tur bubuchon i e invitado. Igualmente. Mi kier a puntra e meneer Cecilia ku el a traha tempu ku Fabian de Castro tabata bin Boneiru pa traha pa turismo di Boneiru. Ok. Tempu ken? Fabian de Castro, Venezuela. Si, mi a traha ku Fabian tambe, mi a traha ku Fabian na Kòrsou. No na Boneiru. No na Boneiru, mi tabata ku Fabian na Kòrsou. Fabian tabata un sorte di salesman e tabata ta. Mi a top'el diferente bia na bolsa ku eseinan, pero mi a tabata masando kuné na Kòrsou. Pasobra e tabata traha pa Kòrsou tambe, Toeristenbureau. Mi a kore stage na Toeristenbureau tambe na Kòrsou tempu di Shon P. Petrus van de Veen na aki. Ku Martina nan aki, bo tin Sopa Rozier, bo ta tin mi bon amigu ku ta uniko ku ta na bida ainda tambe, Jopi, Jopi Henriquez, Boy Magdalena nan aki tur, no Boy Magdalena nan aki ta den di empresa chikí. Si, nan ta un grupo grandi. Pero, pero bo ta pa konta nan di di maskarada ei. Si, si, enton na un dje bolsanan ei mi a topa Papi Cecilia. Anto e ta travel ku Bonaire su kultura musikal kompleto. Ta kiko a mita asina? Bon ya, e tabata manera un sort di guia turístiko pa toeristenbureau. Anto e tabata biaha rònt Europa ku su. Anto bo mester ami ta bin mei un chèns pa mi por haña un bon produkto pa mi por atraé mas hende na nos stèndnan. Anto mi di papi tende aki. Bo tin grupo folkloriko huntu ku bo ki bin ku e di bon ora bon ora laga esei den mi man e gusta papia mi Cecilia gusta un microfoon enton el a bin ku su grupo grandi nos ta duna un bon presentashon. Pero enton esei ta fe Boneiru bo sa plania ku hasi eso? No no mi ta mi tabata sa ku mi tabata sa ku ta si nos ta topa mi ta sa ku ta riba ruta pasobra mayoria bia mi tabata biba den maleta. Maleta kla tur ora. Maleta kla tur ora. Dus mi ta mi ta sali akinan, mi tin ku bai einan. Mi ta kòrda un biaha un ora di una mi a bini, mi a yega Wosnij, ta tin era un happening den hotel, mi a bai einan. Captain Don a yama mi, di ku mi, What are you doing here? Mi di ku What what do you mean I'm doing? I live here. E di ku mi, Go to Hugo and tell him give you a ticket and you get on the first flight. Pa bo bai bai traha, bai buska turista. Bo ta, mi trabou no tabata na Boneiru, mi tabata ayafonan. Bo ta komprende? Dus mi tabata biba den maleta. Pero no ta traha ni un plan delantá ni nada, un dia pa otro ya koe bo na bo kraag nan bo No, ta bisa. e ta bisa mi baina, pero Bonhata tabata, nos tabata traha nos, mi tabata director di Bonhata, nos ta tin nos miembronan, e hotelnan tabata ta mi doño di trabou. So ku mi tende bo papia asina ei mi ta sinti manera ku bo e ko dal na mi oreha aki, ey, kore bo bai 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 ta No, no, kiti no. man. El a bisa Un mi, plan delantá pone Si, nos, atras. nos ta tin nos plannan, so tur e bolsanan ku tin di, di, di buseo, di diving, nos ta tin nan itinerario. So nos sa presis, pero banda di esei, mi ta, mi no tabata bai solamente bolsa, mi tabata, manera mi a bisa, mi tabata bai kazèrnenan. Despues, pasobra bo ta sondia e merkado, Bo sa ken ta e e duikersnan of unda e duikersnan ta bai. Esei tambe tin. No bai diferente kaminda pa wak kiko nan ta ofresé ku nos no ta ofresé. Kiko ta atraé e buseadornan pa bai enanan, sea ku ta preis of ta e lokashon, e dipte ku nan ta bai, kultura. Pasobra hopi bia un duiker e hende ta bin pa duik, pero banda di esei tambe e ke sera konosí ku e produkto. Ku e ta bishitando den e kaso di Boneiru. Pero ori kon a para bosan ku e grupo di maskarada i el a Sí, no, pa, si papia tum'é over, bo mester ora papia haña un microfoon den su man tambe. El laga bai. El laga bai, anto e konosé, esei tabata su área. Dus e tabata esun ku tabata ta e e host, e ta splika tur hende tur kos di e balenan, di kultura di Boneiru. Mira keda den su man, no? Pero despues si, ora ku e kos a kaba, e partisipantenan na e bolsanan ta bini, Mama, very nice show. I dor nos ta duna nan informashon di preis, di kamer, di hotel, kusina, kon nan ta hasi yega, kua buelonan tin kue, asina. Pero bo tin bo tin un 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 bundel apart pa asuntu di mascarada ku kos ni? Bo sa. Pasobra ma ma mira ku bo bin ku. Ma bin ma bin ku dos stapel manera. Aki dentro mayoria tur aktividatnan ku Boneiru tabata inkluí den dje òf ku a partisipá den temporada di di turismo durante mi karera. Manera mi a habri. Prome pagina aki nan, bo ta puntra mi cuenta di mascarada, mi tin bay busca e ideanan, pero aki nan mi ta mira prome cos cu maya mi dilanti aki, cu gobierno mester sigui hinca placa den Bonaire Beach Patrol. Esaki ta temporada cu nos turistanan tabata wordo horta ora nan yega Bonaire aki nan. Di ki aña esey ta? Esaki tambe Mas o menos. Esaki ta extra di dies di februari aña 98. Anteori bo mester sa pero temporada tambe nos tabata kai bou di Antillas. Gobierno no tin masha sèn. Anteori Bonhata mester ta konvensé tur pasobra ta tabata nos turistanan ku nos ta trese nan tabata wòrdu hortá. Anteori nos a lanta Bonaire Beach Patrol. Agora prome nos a cumpra bicycle pa e grupo di Rotary. Nos a cumpra bicycle pa por patruya e costanan, asina pa minimalisa e daño cu nan ta horta nos turistanan. Pasobra abo abo ta bay afo, bo ta haci propaganda, bo ta bisa cu Bonaire ta un isla pacifico, hendenan amabel, bo por drumi cu bo bentana habri. Tur eseinan bo mester sa primintí un turista un produkto ke bini ku e no hañ'ele e por hiba bo dilanti pero bo ta haña bo tin ku paga tur su gastunan pa kiko loke ami semper ta bisa ku Bonaire ta un isla trankil nos no tin kriminalidat tur sort di kos mi tabata trata di labia nan pa nan por bini e isla pasobra ta hopi kompetensia ta tin afuera no. Anto awor bo logra trese nan aki nan, anto awor nan ta horta nan. Pero e kos ei un dura, no? El a dura te ku el a bai asina leu ku despues nos mester nos a asta kumpra bròmer pa polisnan. Kiko? Sí. Ta tin e tempu tabata nos ta kai bou di Antias. Anto tabata Antias pero mas tantu ta Kòrsou. Nan ta wak demasiá. Nos a kumpra bròmer pa polisnan di Boneiru por aña kore. Te awe mi ta mira un di nan riba, mashte mi mira riba kaya si. Ken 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 no Bonhata a kumpra bròmer pa polis? Bonhata. Bonhata a kumpra bròma pa polis, Bonhata a kumpra baiskel pa beach patrol. Senan ku Bonhata tabata haña di e miembronan. Dor komo ku ta nos estunan ku e tempu, bo tabata den Tourist Bureau tambe, pero Tourist Bureau tambe ta tin un problema ku fondo, budget. Anto di Bonhata tabata tin tur negoshi, mayoria di negoshi na Boneiru, hotelnan, restaurantnan, tur tabata miembro. Anto nan tabata paga loke nos ta yama til, e ta un Tourism Improvement Levy, nan ta paga un suma pa di modo ku nos por promové turismo, anto tambe protehá e turista ora ku e yega na Boneiru. Anto esei tabata ta mi trabou mas prinsipal. So dia mi yega Boneiru mi kasa den hotelnan so tabata miembro, pero mi a sali fonan kuminsá papia den pueblo motivá. Pisonan ku tene aki, bosan tambe ta forma parti di e bolo turístiko, bosan tambe mester kompartí. Mi ta tin te, mi ta tin asta panaderia, taksinan, tur, Farita Yubinan aki, tur mi ta tin komo miembro di asosiashon Tante Vita. Promé ku mi bai afó mi tin ku pasa serka Tante Vita tende kiko e turista, kiko tin ta bende ku ta ora ku bolo pa mi pa mi por bende afónan. Ta tin de Fundashon Mareina ku su restaurant. Mama di Johanna aki, de fondo Silvia, tambe mi tin ku pasa esaki hende nan e prome pa haña parti di mi bagashi pa mi por sigui bai. Pa bo por papia ora bo ta e fondo. Exactamente. Anto pa nos por haci el mi ta tin mester di fondo, pasobra nos tabata sector priva, bo tin turista birou si. Pero su birou tabata wòrdu finansiá dor di gobièrnu. Pero hopi bia e fondonan tambe ku nan tabata haña tabata limitá. Manera wòrdu. Semper ku di fondo ta un problema, no? Sí, pasobra si bo si bo no tin bientu e flin ta subi. Ma ma un kos tambe ku mi sa tende manera bo ta pasa tuma e kuentanan òf historianan òf kiko ki bo tin ku bisa pafó ki bo ta bai hasi laga nos bisa asina pero ora bo bin bèk no entraba nada kon a bai kiko bo a hasi pa bo duna un relato ki bo a hasi. Bon semper mi ta den prensa. No ma pero bo ta trese un relato si traha un relato Si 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 pero akinan bo lokual nan ku mi tin bon mi ta traha pa e miembronan pa direktiva pa e pueblo. Bai Antoine, toevallig nos dos oficina tabata pegá banda di otro, patras di wowo ei, extra extra tabata ta. Anto ta tin un i den Bonhata tabata ta. Pero despues ku nos a krese, nos a nos a sali di tras anto nos a bai Harbor Village, ariba nos ta ta. Pero Boy Antoine tabata ta entrevistá mi, mi ta sinta den kantor ta traha, yega mi ta riga e Boy ku microfoon, ku un koi cassette kitu den su man ta. Ta graba mi. No, mi ta dun'el e, mi ta dun'el e informashonnan. Anto e ta bini e korantnan. Sí, lo lo tabata ta interesante. Bo sa ku m'a trata na invitá Boy Peta den e programa aki di awe. Lo tabata bon si e por trata huntu ku bo kidenan. Anto ku e loke ku abo ta konta bo di di tantu biaha ku el a yega entrevistá bo, ku e tambe por a konfirmá Sí, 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 no, pero di e tempu ayá. Tur kos ku mi tin kidenan ta di korant èkstra. Sí. Segun Anthony Cecilia di Bonhata esaki ta debí na problema tékniko. Ainda motorcyclenan opsekiando polis no a subi kaya. Problema tékniko nan bin nan bin un problema kaba den e motor enton lo ta No, no, nan a un tabata flat tire. Politica a mete. Politica no tabata hasi nada e tempo ei, pero ora abo a hasi kos nan tabata trata di. Aki nan miti un ta bisa por ehempel Sunset Beach y Divi Flamingo ta afecta promocion di Boneiru den exterior. Situacion di Sunset Beach. Dus bo ta bo ta bay promove acomodacionnan pero bo ta tin dos hotel cu tabata ta hopi decai. Bo ta den camber bo ta mira murayanan ta sker torna bo bobo. Dus mi ta bende un producto. Pero semper mi ta follow up ku esun e ami ta bende produkto ku e tur operador e operador e tur e kompania anto e turistanan ta bini ora nan bai nan ta bai bek serka dje bai reklam'é si bo a bende mi un produkto bo a bende mi un vakansi pero mi a mira den kamber di hotel nan tur e kambernan nan bon ku tòrna ku bon tur eseinan mi tin ku tende dus. Anto boy ta bini, mi ta duna informacion. Aki nan nan tabata dia cu nan a bende Club Nautico den. Nan a bendele ku Dutch Roaster NV. Bende Club Nautico den fase final. Nan bo por mira nos tin un front page aki nan. Kaminda partisipantenan ku nos a train tur nos trahadónan den hotelnan. Bo ta tin hopi latino tambe den nan. Bo ta train nan ora nan haña nan ku turista den hotel kiko nan tin papia ku nan. Dus nan tabata bira nos sorte di embahador tambe. Nos a kuminsá tambe Bonaire su promé Bonaire Tourism Training Center. Kaminda tur hende ku ta traha den turismo. Hopi partisipá na e kurso ei, mi ta kòrda e tempu ei Elsmarie Beukenboom tabata ta na kabes di dje, pero tabata un proyekto finansiá dor di Bonhata. Dus lokual nan ku Toeristenbureau ta hasiendo awor aki, e tempu ei ta Bonhata tabata hasiel. So tabata tin hopi polítika metí den den Toeristenbureau. Kon asina? Bo sa politica no. Bo no tin e mesun color cu mi keseynan. En bes di nos wak pais, desaroyo di pais, nos a wak cosnan personal. Manera ki nan a mi tin, segun Arthur Sealy, dor di usa e saber ke tin, Bonaire por drecha su economia y hacia floreciente. Dikon mi tin el e? Akinan mi tin defunto Ali Rosario tambe. Tambe. Hopi, hopi, hopi detaye. Awor e tempu ku a lanta e asuntu di turismo aleman pa Boneiru, bo tabata envolvi den esei? Si, si. Mi tabata na un bolsa, mi a yega lat na e bolsa, pasobra manera mi sabi mi ta biaha hopi. Ora mi a yega na e bolsa, mi ta mira e aktividat, pero mi a yega un dia prome ku e kaba. So mi ta bai tur bolsa si. Mi ta kòrda tabata tin un loke nan ta yama Caribbean Night. Yega na Caribbean Night anto tabata tin comementu cu bailementu steel band cu cos anto ta tin un señora halto asina aki cabey blond ta balia cu cos anto Albert Romeina aki tambe tur tur hende ta para einan manera ta wak anto mi a puntra Albert mi di cune ta ken e señora ei ta pero mi a usa un otro nomber mi di cune who's the bitch anto e di cu mi. She's the bitch that does not want to sell Bonaire. Dus e no ke bende Boneiru. Pasobra Boneiru, anto e tabata representante di un di e tour e tabata un di e tour operatornan mas grandi di Alemania. Mi di kuné no, e no ke bende Boneiru. Dikon? E mi sa e di ya, e di nos ta muchu chikitu, kesei. Mi di ku Albert, Kuantu sèn bo ta subi mi salaris? Pasobra mi tin mi tin tres aña ta traha sin haña salaris verhoging. Kuantu sèn bo ta duna mi, kuantu duna mi na salaris si mi logra pa e señor ei bende Boneiru? Wak rònt, wak rònt, el di si, nos tin quorum. Bo tin diferente bestuur einan. Kuantu sèn bo ke? Mi ke 250 florin èkstra riba mi salaris. E di ku mi, Go get her kiddo. Wèl, henter anochi mi a traha riba e señora ei. Traha riba dje, mainta mi a yega, mi a yega na kosta, tur hende ta zundra mi. Pasobra mi a yega lat. Mi di ku nan, Ke ta zundra mi? Wardami un ratu. Mi a pasa henter anochi bebiendo den nòmber di Boneiru. Dia mi sali ehekutivo di Karibe, tambe mi a traha un poco, e dicho tambe ta riba dje. Mi a duna nan e kontrakt. Miles, Miles Walter Reisen. Ma yena tur e hotelnan na Bonaire aki ku aleman. Bo pone e señora haltu e firma? Si, bo pone e firma. Kiko? Balia. Esta bon. Yena tur e hotelnan. Mi ta mi ta den kantor atrobe, Hugo ta bel mi. Bo ta sigui e meki den no? Bo pi pechi ku nan, neni ku nan ta papia aleman. Mi ta bai tur e hotelnan pasobra mi a kuminsá na Sunset Beach kaba Beachside. Sí. Den ta papia ku nan, pero en bèrdat e tempu ei masha poko hende tabata papia aleman na na Boneiru. Lokual ku e señora tambe mi ta kere tabata e yabi ku el a haña un salesman su dilanti ku ta papia su idioma pa bendel. Pero ora ku e bai na e standnan. Mayoria di nan por ahí den no no ta papia papia aleman. Sí. Awor dikon mi puntra bo esei pasobra mi ta kòrda ku na duana nos mester a bai kurso di aleman. Korekto. Seko mi ta mi ta kòrda ta Fowler òf ta ken un ta tin un meneer ku Sí, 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 por a sí. yuda nos aki nan. Mi ta kòrda. Anto ta ta un kos ya eksepshonal. Duana ta tuma les di aleman preparando su turista aleman ta bin Boneiru. Korekto, juist. Pasobra wak, ora bo bende bo produkto, e hende ku ta bini serka bo, normal, normalmente e no ta domina bo idioma. Anto ta bon pa e e isla ku tin mester di e divisas di nan, nos si por komunika ku nan almens na e kosnan Básiko, òf importante. Anto duana, promé hende ku nan ta dal den dje, ora nan yega nan ta duanero. Sí, bo mester por sa di por komuniká ku e hende. Awor, komo nos olosh ta kore durmi, ke laga e kombersashon kaba chon si nos bai riba e parti di e marshe den parke ei? Sí. Su inicio, su parti inicial tambe. Ok. E marcha den parke ei ta e temporada ku ya mi sali for di den turismo, anto mi a bai den empresa chikí. Esei ta aña mas o menos. Mi a sali for di Bonhata na diesnuebe nobenta i ocho. Sí. Pa motibu di malesa. Crónico di defunto mi casá. Despues mi sera corta mi alanan. Anto e temporada ei e posicion cu e empresa chikito ei mi tabata na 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 cuminsamentu di dje. Bo ta na su cuna. Na su cuna, si. Nos a lant'el. Dus mi tabata mi tabata e prome director di empresa chikito. Nos ta duna les, nos ta haci diferente cos. Anto un dia mi ta pasa den. Mi ta tin grupo, nos tabata duna les di computer, con pa haci negoshi, empresa chikito, tur eseinan. Anto un dia mi pasa den playa, anto mi ta mira Wilhelmina Plein ta proba shi. Anto papi Cecilia atrobe, tur caminda mi ta dal den dje, ta sinta riba muraya. Anto mi di cu papi, ken ta bay over di e plenchi aki? E di cu mi, ami. Mi di cu Noel, mi mester di e plenchi aki. Si, nan ta sinta riba muraya, banda e kerk, tin un kerk einan. Mi di ku mi dikon? Mi di ku pasobra mi mester di e plein chikito pa empresa chikito. So mi ta tin nos a duna les di hopi hende na Rincon asina pa nan lanta nan propio negoshi. Anto mi a traha un raport, mi a dene en e tempo ei tabata ta so mi tabata traha ku fondo di Komunidat Europeo. Mi a traha e proyekto si mi a mand'é den Ralph James. Dispensa un rato asina aki. Oyente, bon dia, bo ta den aire? Bon dia, ta Uli. Bon dia Uli. Bon, tene mi ke pa manda un saludo a Buli. Ablief? Manda un saludo a Buli. Buli, bon dia. Un Bon. Ah, manda un saludo pa bo? Si. Ey, Buli, kon ta? Saludos. Bon. Si. Aki ta ku Anthony, bo bisiña. Si? Si, bo bisiña no, mi ta kòrda bo broma mi tur e sweaternan di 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 beisbòl ku futbòlnan ku bo tin den bo kamber. Si, kòrda bisa nan manda solo pa Buli. Danki, danki. Bon bon Buli. Anto mi ke bisa nan aki si tur kos bon pa boso. Masha masha danki pa bo tambe. Pasa un bon dia we. Kòrda di beisbòl nan ta kuminsá. Si, beisbòl nan ta kuminsá. Si, si, si. Si. Danki Dene. Boli di, boli tin suèter di tur tim di beisbòl. Nobo, nobo, nunka lo bisti nan. Si, hopi bon. Si. Anto, e parke, anto e ora ei, papi, papi bisa mi te esun ku, e ora ei mi a tròmel òp tur e. Damasnan di Rincon, esun ku ta bende dèdè, esun ku tur kos ku nan ta traha, pone stand i riba nan traha. Asina nos a organisa Bonaire su prome su prome marshe den playa. Esei tabata ta intenshon. Mas a buska un DJ, kesa DJ tur ora nos ta pega di laman. Kestion, i nan nos a kuminsá, asina nos a kuminsá ku e marshe. Ta pa stimulá empresa chikitu. Foral ora ku tin barku turista ke eseinan, tambe nos a tin grupo di baile. Pero esei tabata enteramente un proyekto. Esei ta empresa chikitu. Mi a trae nan tambe, empresa chikitu, despues. Bo bai fi Boneiru? Si, bo bai fi Boneiru, pasobra mi ta tin, mi ta tin defuntu. Bo kasa ku ta mas. Exactamente. Pero ken a tuma inter e organisashon ei? over fe fe ora ba Bo sa retira. prome nan mes tabata haciel pero despues di tempo cu amo sali for cu mi bay for Bonaire cu asina poco poco bo ta mira otro hende el a muri un par di tempo pasobra bo ta mira hulandesnan si a drenta nan a lant'e bek y ta locual cu tin awor aki. Awor aki si bo pasa eyden practicamente bo no ta haya niun. Niun hende local. Niun hende local. Mi tabata tempo tempo di mi tempo pa bo por a para e nana bo mester ta bendiendo productonan local. Mi ta acorda ta tin hende mes cu tin un hende señor na Rincon a haci bon negoshi, e tabata bende cadushinan, cadushi pero na puiru. Turistanan tabata cumpra, anto e ta laga bo test einan, turistanan ta cumpra e cadushi ei pa bay, ta tin un meneer a lanta su restaurant na Canada tambe cu yama Kadushi Boneiru, manera tin kinanan ku nan ta traha likor. Kadushi Boneiru, su plato favorito tabata, mi ta tin riba su menu, tabata e kadushi di Boneiru. El a haña e reseta aki nan na Boneiru bai kuné, na Toronto. Awor aki, laga nos bin bek na e e dia Hesus, mi nit na kaba mi ruman. E, e, ta hopi ku e konta tin. Tin tantu kos nos lo ta kere kombersá ku bo, pero nos no por. Mi tin un gradisibo inmensamente pa a tuma bo tempu bin seka nos aki dena. Masha masha danki. Anto pa e e oyente nos ta spera ku pa e aña aki e oyente tambe lo partisipa. Nos lo lo hasi hopi invitashon, nos ta spera ku nan invitashonnan lo haña luga. Mira abo tòg. Den un rato y ora nos por a invita bo pa bo yega aki nan siga nos tin hende cu dificilmente nos por nan den siga nos No, a mi ta ahi, como sa, anke mi a dicidi ke aña aki mi ta bay biaha poco, pero mi ta ahi. Hala bo le crece to. Si, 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 no, mi ta mi ta encantado, mi ke mi ke bay travel un tiki. Hopi bo. Masha danki nos oyentenan y mi ta spera cu e aña aki lo trece hopi beneficio loke cu tur hende tin como meta nan por logra haña esey logra esey. Masha danki y te otro oportunidad. Oyente, esaki ta beko be siman y te otro siman cu Dios ke. Entrevista ku baluartenan i figuranan markante. Historia di Boneiru dokumentá pa futuro. Ata bo chèns pa edukashon. Sintonisa BQ. Konservashon.